Recordio. So be di enw chdi ta? Gyda Davies. Lle ti'n dod? O Ynys Môn, lle ar enw Pont Syd y Bont. Ac sut neu pam nes di i ddod efo Draig Funky? Cys o'n i, dwi ar llais ni efo Ynys Môn, a o Bethan di dweud fi bod na wath efo Draig Funky, ac ni jyst eisiau gael fydda involved efo fo, so dwi jyst yn bod yn disgwyl tan yr opportunity i gael efo. Cool. Fath o bethau ti'n licio? Chwaraeon criced, pêl-droed, rhywbeth efo bêl. Pa bethau ti ddim yn licio? Cool. Cerdd, nofio, Hoffwyd? gammon a chips, Gammon chips, neis iawn. Be ti eisiau bod pen ti'n hun? pensaer. Diwi. Ac pwy di'r person inspirational la? Ti'n meddwl da? Ti'n meddwl enw fo ta? Dwi'n dwi'n siŵr os cos dwi'n chwarae criced dwi efo fydda, dwi'n cael Brett Lee yn mynd o chwarae i Australia. Cool. Be ti'n neud yn amser sbar ta? Chwarae criced, jyst bod efo ffrindiau. Ac be ti'n dod efo chdi dy fforwm lleol? Ti'n